Oke sobat sehat, untuk bahan digunakan ada 4 item nih. Yang pertama kita menggunakan jahe. Jahe di sini seukuran 1 ruas jempol untuk yang akan meminumnya. Ada cengkeh sebanyak 3 butir dan ada bubolen itu setengah sendok teh dan ada madu itu 2 sendok makan dan kita gunakan 300 ml air. Jadi sebelum kita persiapan kita panasin dulu airnya karena dia akan diseduh dengan menggunakan air panas. Langsung kita masukin. Kita masukin cengkehnya 3 buah. Oke, airnya udah panas. Ya, air yang kita gunakan 300 ml ya sobat sehat. Oke, kita masukin. Kita aduk kembali. Oke, sungguh praktis sekali sobat sehat. Jadi tidak hanya mungkin sekitar butuh waktu beberapa menit saja ya. Ini dengan 2 sendok makan ya, atau sesuai dengan selera dari tingkat kemanisan. Jadi untuk madu ini saya gunakan madu HDI yang ada stok di rumah. Oke sobat sehat, jadi ketika sudah dimasukin bipolen sama madunya, kita aduk kembali. Oke sobat sehat, jadi ramuannya sudah jadi dengan 4 item, dengan ada jahe, ada cengkeh, ada bipolen, dan madu. Oke sobat sehat, jadi kita sambil menunggu airnya panas, kita sediakan bahannya. Jadi kita potong kecil-kecil ya untuk kunyitnya. Jadi untuk kunyit dosisnya itu seukuran 2 kelingking dewasa. Jadi kalau misalnya anak-anak di umur 6-12 itu berat badan yang normal ideal, jadi dia menggunakan 1 kelingking. Nah, jadi dikurangi dosisnya. Jadi itu untuk meminumnya mengikuti dengan ukuran jari penderita. Oke, sobat sehat, kita potong kecil-kecil dulu kunyitnya. Oke, airnya udah mendidih. Jadi kita seduh ya dengan menggunakan air 300 ml. Oke sobat sehat, jadi kita udah pegang agak hangat ramuannya, jadi kita tambahkan jeruk sama madu. Ya, dan kita gunakan 1 atau 2 sendok makan madu. Oke sobat sehat, jadi kita sudah dimasukkan kedua bahan terakhir yaitu jeruk dan madu, kita aduk lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Wow, rasanya enak banget. Dan yang kita butuhkan nih untuk membuat ramuan anti pilek, yang pertama itu ada jahe, itu dengan seukuran 1 ruas jempol, yang bagi penderita atau orang dewasa. Ada 5 biji dari kapulaga, ada 7 butir ataupun 7 biji dari cengkeh, dan ada 1 sendok teh tubruk. Dan kita membutuhkan air panas nih sekitar 300 ml atau 300 cc. Oke sobat sehat, mudah sekali kita bisa aplikasikan di rumah. Jadi ketika jahenya sudah kita potong, kita tinggal masukin ke dalam gelas. Ini sudah saya sesuaikan ya. Jadi kita masukin kapulaganya sebanyak 5 biji. Kita masukin cengkehnya sebanyak, ini bisa 5 ya atau sampai 7. Dan terakhirnya kita masukin teh tubruknya sebanyak 1 sendok teh. Ini udah sebanyak 1 sendok teh ya, saya sediain. Ya, ini kita juga gunakan panci stainless steel ya. Jadi ini biar lebih aman airnya, karena ketika memakai panci aluminium itu bisa saja nanti kita mengekstrak senyawa-senyawa yang ada dalam pada teh anti pilek ini juga nanti ada
kandungan aluminium yang akan masuk ke senyawa yang kita tidak inginkan. Jadi stainless steel lebih baik kita gunakan, ataupun wadah kaca ya. Coba kita rasakan sensasi rasanya. Ini udah hangat, jadi kita cobain dulu ya. Jadi di ramuan teh hati pilek ini kita bisa dengan pure, murni, tanpa ada perasa banget. Jadi kita dari 4 komposisi utama, kita coba rasain dulu ya. Aromanya aromatik banget. Yep. Wow, asik sobat sehat. Jadi bahannya nanti dimasukin ketika sudah airnya mendidih. Kita tunggu beberapa saat ya. Oke sobat sehat, jadi kalau misalnya airnya sudah mendidih, api kita kecilin. Jadi kita langsung masukin bahannya. Yang pertama ada biji kapulaga, itu sebanyak 5. Kita langsung masuk untuk direbus. Dan di sini ada bunga lawangnya. Kita memakai 3 ya, kita cari yang utuh. 1, 2, 3. Gimana sobat sehat? Simple kan? Oke, sudah seperti ini. Kita hitung waktu selama 15 menit untuk bagaimana mengekstraksi dari bunga lawang dan biji kapulaga. Ya, oke sobat sehat, jadi kita udah hitung nih selama 15 menit proses, kita matikan apinya. Oke, kenapa 15 menit? Karena diperkirakan 15 menit itu bisa mengurangi dari setengah air yang kita rebus, jadi dari 2 gelas menjadi 1 gelas. Oke sobat sehat, kita langsung tuang. Oke sobat sehat, jadi kita udah biarin ini sampai hangat. Jadi kita cobain udah hangat. Jadi cara konsumsinya itu di pagi hari sekali sehari. Jadi untuk itu pemeliharaan, tapi kalau untuk pengobatan kita bisa menggunakannya 3 kali sehari. Oke, sekarang kita cobain. Jadi rebusan dari bunga lawang dan kapulaga ini masih bisa kita rasakan rasanya karena tidak signifikan berubah banget. Jadi dan ini ketika diminum masih enak aja. Oke sobat sehat, sekian untuk hari ini. Semoga kita selalu sehat dimanapun Anda berada. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.